Ҫӗршыври туризм агентствин ертӳҫи Олег Сафонов республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура хӑйӗн курни-илтнине пӗтӗмлетрӗ. Михаил Игнатьевпа вӗсем Чӑваш Ен илӗртӳлӗхне малалла ӳстерес майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен географи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ вырӑнта тӗпленнӗ. Историпе культури те пуян. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Ҫавна май шалти туризм ҫулсерен вӑй илсе пырать. Республикӑна килекенсен юхӑмӗ те курӑмлӑ. Туризма анлӑлатма пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Мускавран килнӗ хӑнана уйрӑмах Мускав ҫыранӗ кӑмӑла кайнӑ. Амазони те тӗлӗнтерчӗ тет вӑл. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче те федераци проекчӗсене хутшӑнмаллине пӗлтерчӗ. Хамӑр енчен вара пур енлӗн пулӑшса пыратпӑр терӗ.